Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, 30 xyoo 2020 twb dhau los mus lawm nawb. Yog li ntawd, cov niam cov txiv sawv daws kuj rov qab muab cov nyuj uas tsis tau nrau coj los xob rau peb sawv daws tau saib dua ib zaug ntxiv. 30 dhau lawm ces tus yuav npaj mus nrhiav liaj nrhiav teb los yuav pais nrhiav liaj nrhiav teb, tus yuav rov qab mus npaj lag luam los rov qab mus lag luam lawm na, nyias rov qab mus khwv nyias, nyias yuav npaj lub 30 xyoo tshiab tom ntej no. Cov niam cov txiv sawv daws, cov phooj cov ywg, nyob rau hnub no lawv kuj cab cov nyuj tuaj coob tus thiab muaj cov nrau zoo kawg nkaus nyob rau hnub no thiab. Xws li txawm 30 dhau los los cov kwv tij uas nyiam nyiam nyuj na tseem nyob pawg lug li qhov peb tab tom pom tam sim no thiab. Yog koj thiab kuv wb nyiam nyuj li no ces txawm hais tias ib khub ob khub xwb los yeej tuaj coob kawg nkaus li. Xws li hnub no yuav muab Nyiaj Neeb Yaj, yog Nyiaj Neeb Yaj tus uas peb tab tom pom dhau ntawm no ntag, yuav muab Nyiaj Neeb Yaj tus no coj los tso nrau nrog Thoj Tub Yaj tus na. Tus no yog ib tug nyuj loj tshaj plaws nyob rau hauv lub xeev no lawm. Nyob peb sab xeev Khuam ces tus no ces loj tshaj plaws siab kawg kiag li. Tiam sis yog ib tug ntsuag nyuj mos xwb, yog li ntawd zaum no nkawd kuj txiav txim siab hais tias tsis muaj cov nrau thiab. Yog li ntawd Thoj Tub tus los nyob los 30 xyoo no kuj tsis muaj tus nrau thiab yom. Xws li tus khub cav nyob rau sab Nyab Laj teb tuaj tiam sis mas cov sab Nyab Laj tsis tuaj, yog li ntawd thiaj tau ua nyuj seem tsis laib nrau rau xyoo no lawm. 30 dhau lawm tsis laib xob nyuj sib nrau, yog tsis tau tso nrau ces xav pom ob tug nyuj nrau heev li. Yog li ntawd nyob rau hnub no sawv daws thiaj li muab ob tug nyuj no coj los tso nrau rau peb sawv daws tau saib. Peb npaj qab saib seb tus twg yog tus uas yeej na. Ob tug no yog tias tus loj no Nyiaj Neeb Yaj tus no luam tuaj mus lawm ces Thoj Tub Yaj tus yuav nres tsis tau li na. Tiam sis mas ib tug txawj kub ib tug tsis txawj kub yom. Yog hais tias thaum nrug deb no mas tej zaum tus no yuav nkag tsis ti, tiam sis mas thaum tus no muab tsuam kiag tau lawm ces Thoj Tub Yaj tus yuav lub zog yuav nres tsis laib na. Yog li ntawd peb sawv daws npaj siab saib seb ob tug khub nyuj loj thiab khub nyuj txawj no ho yuav nrau zoo li cas. Nyiaj Neeb tus no peb saib pem taub hau tuaj txwm kub zoo npaum qhov peb sawv daws tab tom pom ntawd kiag ntag. Txwm kub xwb ces tsis tib li haum tag zog, tus nyuj los loj kawg kiag li. Tus nyuj los yog ib tug nyuj tseem ntsuag nyuj mos xwb thiab yog ib tug nyuj nyiam nrau tag zog, deb cab zej nrau kawg kiag na tus no. Txwm kub xwb mas loj heev lawm lauj, kub los loj kub los haum, nyuj los loj zoo tag zog nkaus li lawm. Tus no ib nqaij ib nyuag xoob zog na, nyuj loj ces tsis hais tus twg yom, nqaij xoob zog nqaij tsis tshua ceev li cov nyuj me. Tus no hnub ntsos lam me zog no thiab mas tus no mas tsis tib txog ib qho qhov twg li lawm. Saib na, tus no yog txawj kub qeeb tsawv tag tsawv na, tus nyuj loj, nyuj loj ces yeej txawj, cov nyuj txawj txawj ces yeej tsawg tsawg tus. Cov uas coob ces yeej yog cov uas paub kub qeeb tsawv. Yog li ntawd zaum no peb npaj siab na, khub no cov niam cov txiv sawv daws kuj tau muab Nyiaj Neeb Yaj tus no toj 18 na, vim qhov tias tus no yog tus nyuj loj heev li, yog luam tuaj mus ces Thoj Tub tus yeej nres tsis tau li ntag na tus no. Tiam sis no ntsuag nyuj mos xwb, yog raug ib ob kub ces tej zaum nws yuav muaj qhov xoob thiab ho tsis tshua luam puas tsawg. Ho yog tsis raug no ces tus no luam muaj ceem kawg nkaus na, cov nrau tus dub hab qhaim kub too tod loj kawg, tseem loj tshaj Thoj Tub Yaj tus tiam sis mas tseem ntog qees. Yog ntawd zaum no nyuj nyias muaj nyias muaj thiab, sawv daws kuj xav tias tsis ua li cas, muab tso xoob seb ho puas nrau li cas, khwv khwv tuaj ib xyoos nkawm xav pom xwb yom. Xws li tus peb pom no yog Thoj Tub Yaj tus, Thoj Tub Yaj tus no yog nyob rau lub zos Thoob Hais yom. Tus no yog ib tug nyuj yeej nyiam nrau thiab thev mob kawg nkaus li. Xws li xyoo tas los no kuj tseem tsis tau puas tsawg, tab sis xyoo no kiag tus nyuj ntau tuaj lawm, tus nyuj nrau kuj tsis dav dig kiag li lawm. Txawj kub thiab tus nyuj nyiam nrau thiab thev mob thiab kawg nkaus li lawm na. Tus no cov niam cov txiv kuj tau muab tus nqi siab kawg nkaus li lawm thiab yom. Tiam sis no tias ib tug xwb ces xav tias cia nws nyob nrau seb nrau li cas tso. Khub no mas yuav lom zem heev na, yog nrau nrau mas lom zem heev. Cov phooj ywg sawv daws na, nyuj txawj txawj, kub ti ti, kub zoo zoo, nyuj nyiam nyiam nrau thev mob no mas muaj tsawg tus kawg kiag li. Tus no yog tias nrau haus npias khob pua npias xwb ces, cov luaj ib yam xwb ces yus ces xa npais li na. Tso rau hauv ces lawv muab lawv yeeb hlawv tab sis zaum zoo zoo mam li tos ib chim txhom xwb na tus no. Nyob rau xyoo no tawv kawg nkaus li lawm thiab, ob hnub no pub tau rog kawg kiag lawm. Saib na, yeej kiag. txog tus sav tes kiag na. Muab rau tus loj, tus loj muab luam muab sav tes kiag na kwv tij na. Muab luam qhov no tid nkaus luam tsis muaj ceem mus cas tab sis hnyav txheem hnyav sab sav kiag na. Kwv tij lauj, sab tes sav kiag na, txheem tsis laib li na. Sav kiag. Nws loj muab raug ob peb kub ntawd nws ntshai kiag xwb, tab raug mas hnyav heev os, muab luam qhov tid txheem, nws muab siv txheem.